কি লৈছ তই গিলাস দে পয়সা দিছো তো ইয়া কিমান ললে 30 টাকা देखो हम लोग क्या क्या लेके आया हेलो गाइस गिबियावनो बयखौबो खुलुमबाय मा खबर लोगोफोर आसा खालामो नोंथांमोना बयबो मोजाङैनो दं जानांगौ ओमफ्राय दिनै आं नै गोदान भिडिअ मोनसे लानानै फैलायबाय थ' नायलांदो लोगोफोर नोंसोरो दिनैनि भिडिअआनो जाहैबाय जों माने दाखालि बय मोसानाया फैसा एसे मोन्दोंमोन आरोना ओमफ्राय बे फैसा मोननायजोंनो जों माने गासैबो मोसानायफोरा फैसा एसे खांदेरनानै माने खानाखौ जानोसै होननानै सानबाय आरो जोंना ओमफ्राय ओंखायनो दाउ लाबोबाय ओमफ्राय थोरै ना बिदि अनला जानो होननानै राखिबाय ओमफ्राय दायो नैबे आब'दो ओमफ्राय मादैदो माने दाउखौ साफा खालामबाय थादोंमोन ओमफ्राय जोंबो बे समावनो मोनहैबाय जोंबो एसे गोबाव जालांबाय आरो मानो होनबा जोङो मैगं थाइगं एसे बाजार खालामदोंमोन ना ओमफ्राय बेनिखाय गोबाव जालांबाय आरो ना थाइसे जायोना बे दायो जाहानि मादैया माबा खालामसिगोन दाउखौ गेसावहा माहाय सावफ्रामसिगोन आरोना नै माने दाउआबो बुरजाथार ओमफ्राय गेसावहा माहाय सावफ्रामना लानानै ओमफ्राय साफाहैनो गोदासिगोन आरोना ओमफ्राय गोदानोबो रोंसोगारो मानसिया बिराद दाउ गोदानोबो रोङो सावनोबो साफा खालामनोबो सब रोंजोबो माने ना दा नै बिराद मोजांहैनो गोदाखासिगोन आरो इयो दाउखौ जि मोजां साफा गोदाखायो नायलांदो लोगोफोर आं बारा बुंबाय थाला नोंसोर खालि नायलांबायल' थादो आरोना आंनि भिडिअखौ जोबजासिम नायदो दे लोगोफोर 11টা अनलानि माइरं आथिं खर'खौ एवग्रोनांगोन जेरैसो फालानो एवनाया नै मा खालामदो नोंसोरो जोङो गाजर पियाज थाइबें हादो फैसाखौ सोर सारा होनायमोनलाय निलुट सारा एसे फैसा होना गालांनाय ओमफ्राय बिदिनो दायो जों खाना जागोन ओमफ्राय एसे खांदो आरो जोङो ओमफ्राय एसे खांनानै दायो ओमफ्राय दा बे सार होनाय फैसाजों मिलायनानै ओमफ्राय खाना मोनसे जानोसै आरो जोङो दे लागायदो नायलांबाय थादो दाउ बेदर बिराद मेजेम गोनां बिराद काम करे दे बिराद खामानि मावो नैबे खिन्थु कामचर नंगौ बिथां भानु बसुमतारिया मा खालामदो दुन्दिया बिलाइ बालि मोनजागोन खिन्थु दे बालि मोनजाबाथाय नोंहासो दाय जागोन लोगोफोर बेकग्राउन्डखौ नायनाङा इगनर खालाम बास खामानि मावनायखौल' नाय बाखि नायनो नाङा दे लोगोफोर माहा थांनो नागिरदों बिसोरो र खेवखानायसो मा थांनो नागिरदों नोंसोरलाय गासैबो रायजो राजा नोंथांमोनखौ लैहोर फैना सोरहानाव दिपा कसारि लाहानाव नै थिखांग'नो हायाखै सासेया बेसरा ना दोङो अनलानि दुन्दिया बेदर मस्ला सुपारि दाउ बिबु आमायथु এসে এইটো এটা
नै जोंहा अरदाब बानायग्राया अरावसो संगोन ना ओंखामखौ ओमफ्राय बेनिखाय माने अराव संनो थाखायनो पुरा रेडि खालामबाय थादो आरोना मजा मानु नमस्कार खुलुमबाय आलु फ्राय दाउ बेदरनि ओइलाय इयो सुपारिया इयावहा आलु फ्राय खालामग्रोदो इखो ओइ दाउ बेदरनि मोजां दाउनि दे थावखौ हो दा माबाबाला होगोन दैया रानबाला खोब्रासो मोनासै न' खोब्रा नांगौ न'खौ गैया नोसै Supari bawa oh last tau ha nam kurang pai tu nama kamu mau deh mau deh yo mau sih yo betul tak deh kalau mau sakit deh jangan ini sautu hari sih lah senang tak pikir yes ha dah wah cái thau mới đâm nam đâm bảy pinky mau mau ăn này biết ra biết tôi cái tuổi này dùng bài sai ông là gì như thế này à Besara mau nang bayi deh pinky ha nung nusuk sani nung kru mai bra nama kah nơi bị cứ già nơi xây dựng ở đây ơ sprite đi biết rồi à iya benga he không phải bài Besara ăn có được cứ thôi ra bao lên tao không khát đấy đâu đấy nữ sinh đã chỉ có kamari mau kamu nenu aja jadi cứ thôi ra khi nào cũng bala cứ thôi ra khi mau sadar chỉ được rồi đấy chuyện đó là phải thấy là pinky Besara mau nang này ada chỉ có mau nang này dengan rồi mang đi man con jus bay đi hơi được vậy này lại ra bay ôi or cứ bisa kalau nào Dan next time bisa gua kena ke tanah. Spray dah dengar mai dengar. Deza, kau tahu sana deza. Maturina. Terina ada bilahi onla. Bilati onla. Nah teride. Boroni Khana. Itu nong song nerang ah. Wah, dialog pun kurang. Wah, क्या बात है? लगाओ. Banao. बाप रे. Ludur-ludur बाय दो. Bonwa bilak to. Ayo ji bujang khade. Oh. Foto mana naंगौ भिडिअ दं खाबाय थादो. दिनै नैबे बाजैनि अनला ओंख्रि संनायखौ मोनजागोन आङो. मोनजाफेराखैमोन नालाय बिनि संनायखौ दिनै संनो होबाय इखो. रावबो दांनो नाङा दे खिन्थु बाजैयानो संगोन. आदिनिखौथ' मोनजाबाय थाखायोहाय. इनिखौ मोनजाबाय थायो. मोनजायै मानसिफोरनिखौसो नांगौ दा. गासैनिबो आखाइ नांनाय जि गोथाव जाखागोनहाय. होबखा अनला दां नालाय न' दिनै नालाय. Biar tes dinu kau, naya biar lana ada. Aku mau biar lana ada, naya. Sudah no? Oh, isano benar ada apa?
Enukwa pitim tuh enukwa pitim. Kira letra be manusia nih nomor letra manusia ini. Gelem di kejangan nama dia. Baik kuat. Masih letra ini. Dah sekamani mau dengar, boleh. Gangster nih kena anot. Thaling bilai जों खाम जाग्रा नोंसोर ए अबस्था नै गाइस थालिर बिलाइखौ खामना लायबाय बिसोरो बिराद सिखाव गोजा मानसिफोरा खावनानै लाबोनाय जाबाय जानो थाखाय bilahi onla birat टेस्टी जागोन Nampak halai. Isur berat daun berat nih, isur sana berat. Foto sampai daun gitu. Ini, dah berteman jeng nih berubaha biasa nih litar deh. Litar nih isur sana. Canda. Duy, mulang siapa lah? Glok nak, glok. Hidol lah ya. Munipuri, hidol lah. Tahu, hidol lah ya. Silsornya, kita ketemu saya silsor. Kasih yo. Warna solo sang ini, hidol lah, nggak salah weh. Tahu kan ada silsor mana sih dengan kabar tahu. Hidol lah ya. Silsornya, munipuri pun saya ini, tempat ketemu saya pitikrin ani. Pitikrin mana ini mana sesuatu mana, sebenarnya. Oh, apa ya? Ilis apa dia? Silsor ni berapa? Mungkin saya munipuri berapa? Ya, kesengalan itu. Biar kesengalan itu orang-orang mari mana? Biham segedan nih deh, ya orang ini biham segedan. Dapat teman bisa berapa? Puruna geza, ilo gedan. Puruna geza, mana ini? Puruna geza. Di dalam langsung ini cerita. Kalian bilang apa kan? Kakak itu bonoknya kapan lagi mana? No, kakak lalu. Nah, itu baik sih, macam tu. Lugin ada, lugu per, naik tu jengi orang megonga, lugin nak itu naik nani. Randu ni perani. Getau testing kada. Jangan hai yang kam jawab ini. Kita boleh makan deh. Engkau jangan sih dah tali bilau silakan engkau. Engkau berapa? Engkau jangan sih. Salat. Jadi mana? Dia harus apa dia? Engkau jangan sih dah lagu perlu bina mana? Mangkri. Bilahir, nak onla. Mana? Kau nak. Raya lu kalau. Raya hidol saat ni sensor ni. Hidol saat ni raya salat. Buru abung napam. Ma hidol. Muai ni nama ni hidol je. Ang hasar runga di sar. Ini kan yang boro nubung bai sar nang tangko. Sar mana mama pun nangku mana Nang tula. Onla me konga. Alu sudah tu mulai dengan nak apa sih beli? Oh, itu dah tu. Kosai ni cerita ni ada nak. Man kenang alat tu pula mana? Icara bayi nuhunai kami ni. Songkar kami ni. Ya lah jika dah, biar jika dah. Oh, online aja. Siapa ada kayu? Ban pani online ya. Tar mana? Bisa kami ni lokal kerja, nukon ni na. Mungkin ni besan ni asa alat siapa na? Besan ni kesini mana? Mahani sana ya? Sini tiga kan nama? Kukulasan ni siapa? Naya nasi gulau kah?
जाबायबो लोंबायबो साफा होगासिनो होबाय थादों हो लागाव दे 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 गब्लं जादोंसो होबाय था हाया नांगौ बासुरानावबा 이키니 두노